kini gihe cyawe, kuno ukwezi kwawe ko gukingurirwa. Amen, amen, haleluya. Imana ikingura amarembo ku buzima bwawe. Imana ikingura amarembo yawe ku murango no mu ijoro. Inzugi zari zimaze imyaka zarakinzwe, Umwami Yesu azikingure. Haleluya. Iyi zaburi yamfashije cyane. Shalom bakundwa, turabaramukije tubifuriza amahoro ya Kristo Yesu baganze imitima yanyu. Muri kuri CANAAN TV muri kumwe na Patrick Ndayishimiye. Turabashimiye ngene muhora mudusengera, muhora mukora kurikira ibiganiro byacu, muhora mutuba hafi muri byose. Yesu abahezagire kandi abagirire neza. Reka dusenge. Turagushimiye Mana kubw'ubuntu bwawe butangaje twagiriwe mu kukumenya Mwami. Ngwino uganiriza imitima y'umwe wese muri twebwe duciye mu ijambo ryawe. Ijambo ryawe ryarindi ryaremye isi, ryarindi umwanditsi wawe burabe yavuze ngo ukwizera niko kutumenyesha yuko isi yaremwe n'ijambo. Ryarindi yambuta itabora, haleluya. Niryo rigiye kubibwa mu mitima bariko bararyumviriza Mwami. Ijambo ryawe ryambara umubiri mu izina rya Yesu umukiza wacu, amen. Bene data, hari ijambo rigize imisi ku mutima wanje shaka ko tuganira namwe. Byanditse mu gitabo cya Yesaya igice cya 60 umurongo wa 11. Rivuga ngo amarembo yawe azokwama yuguruye, tazokugarirwa ku murango cyangwa mu ijoro. Haleluya. Reka ndakwifuriza rino jambo. Reka ndagusengere ngo mu kwezi kw'icenda, kuno kwezi turimo kudasanzwe. Amarembo yawe Umwami yakingura amarembo yawe. Amarembo yawe ragaze imyaka yugaye. Amarembo yawe azokwama yuguruye. Yavuze gute? Yavuze ngo amarembo yawe azokwama yuguruye, tazokugarirwa ku murango cyangwa mu ijoro. Tazokugarirwa ku murango cyangwa mu ijoro. Amarembo yaramaze imyaka myinshi yugaye. Amarembo Satani yari yarahagazeho. Amarembo yari yarubatse, ibihome yari yarubatse ku buzima bwawe. Reka ndakubwire ngo turafite ijambo ryahumetswe rikomeye rifite imbaraga zo gusenya ivyo yari yarubatse ku buzima bwawe. Imana igukingura amarembo yawe. Haleluya. Amarembo yawe tazokugarirwa kandi ku murango canke mwijoro. Kuno kwezi rino jambo ryambara umubiri ku buzima bwawe. Marembo yawe miryango yari imaze imyaka yugaye. Imana ishimwe cyane. Mwami Yesu akugirira ubuntu butangaje, akugururira amarembo yawe. Yaravuze ijambo ryiza hano mu gitabo cya Yesaya igice cya 45 umurongo wa mbere, aravuga ngo ibi nivyo je uhora umbwiye ubona nabanaje amavuta nibe kuro uwo mfashe mu kuboko kw'iburyo. Mwami Yesu agufate mu kuboko kw'iburyo mu kuno kwezi, uwo mfashe mu kuboko kw'iburyo kugira ngo nsiribanga amahanga imbere yiwe, kandi nzokenyura inkindi z'abami kugira ngo ndamwugururira inzugi imbere yiwe. Hari inzugi zari zimaze imyaka zarugayiwe. Mwami Yesu azugurure ku buzima bwawe kugira ngo ndamwugurure inzugi imbere yiwe, kandi amarembo yiwe tazokugarirwa. Amarembo yiwe tazokugarirwa. Haleluya. Amarembo yiwe tazokugarirwa. Imana ishimwe cyane. Amarembo yawe tazokugarirwa. Hariho ijambo ryankoze ku mutima mu gatondo. Zaburi 107 umurongo reka nsome umurongo wa 16 gusa. Haleluya. Tukiri ahangaha Zaburi 107, kuko yamenaguye inzugi z'imiringa. Hari inzugi z'imiringa Satani ashobora kukubakira. Haleluya. Akavunagura ibihindizo by'ivyuma, akabivunagura akakugurira amarembo. Mwami Yesu avunagura ibihindizo by'ivyuma akugurira amarembo yawe. Marembo yawe. Haleluya. Amarembo yawe yavunaguye ibihindizo by'ivyuma, ibihindizo by'imiringa. Haleluya. Yarabivunaguye abikuraho, abirabisenyagura mu izina rya Kristo Yesu, kugira ngo ndamwugurure inzugi imbere yiwe, kandi amarembo yiwe ntazokugarirwa. Marembo yaramaze imyaka yarugaye. Marembo y'akazi, marembo ya bw'ubuzima wifuza. Haleluya. Satani yari yarugaye. Mwami Yesu akugurura amarembo. Ndakwifurije ngo Mwami Yesu akugurura amarembo mu kwezi kw'icenda, muri kuno kwezi kudasanzwe. Haleluya. Mwami wanje Yesu akugurura amarembo. Oh, sifa kwa Yesu. Umurongo wa 2, Yesaya 45 umurongo wa 2. Nzoje imbere yawe, kandi aho hari udusozi nzohasena, nzomenagura inzugi z'imiringa, nzovunagura ibihindizo by'ivyuma, nzovunagura kugira ngo ndakugururire. Mwami Yesu avunagure kugira ngo akugururire.
haleluya. Ndakwifurije ku kwezi kw'icenda amarembo yuguruye, amarembo yuguruye. Hari ijambo nasomye mu gitabo ca Zaburi, Zaburi ya 24 umurongo w'indwi. Ndakoresha ururimi bitwa Bibiliya ijambo ry'Imana, niho hasobanuye neza cyane. Haravuga ngo nimukingure amarembo muyarangaze, nimukingure amarembo muyarangaze, inzugi zabayeho kuva kera muzikingure. Hari inzugi zabayeho kuva kera, hari inzugi zari zimaze imyaka ziriho, muzikingure. Uko kwezi inzugi zabayeho kuva kera, inzugi zabayeho kuva kera, Imana izikingure ku buzima bwawe. Umwami w'ikuzo abone uko yinjira, Umwami Yesu akwinjize muri ayo marembo. Inzugi zabayeho kuva kera, hari imiryango yakinze kuva kera, hari imiryango twavuze tuzagira kinze muri kuno kwezi kw'icenda. Izo nzugi zakinze kuva kera, Umwami Yesu agukingurire, Umwami Yesu agukingurire. Yaduhaye isezerano muri Yesaya, muri Zaburi 116 ngo azomenagura ibintu by'ivyuma n'imiringa n'imiryango y'imiringa, azobikuraho kugira ngo akugurure inzugi. Haleluya. Yabivuze neza cyane, yavuze ngo nimukingure amarembo muyarangaze, amarembo muyarangaze, inzugi zabayeho kuva kera muzigire gute? Muzikingure. Iyo nzugi zabayeho kuva kera muzikingure. Kinige cyawe, kuno kwezi kwawe ko gukingurirwa. Amen, amen, haleluya. Imana ikingura amarembo ku buzima bwawe, Imana ikingura amarembo yawe ku murango no mwijoro. Inzugi zari zimaze imyaka zarakinzwe, Umwami Yesu azikingure. Haleluya. Iyi Zaburi yamfashije cyane, yakoze ku mutima wanjye. Haleluya. Nimukingura amarembo muyarangaze, mukingura amarembo muyarangaze, inzugi zabayeho kuva kera muzikingure. Hari inzugi zabayeho kuva kera, haleluya, muzikingure. Umwami Yesu agukingurire inzugi Satani yari yarugaye ku buzima bwawe. Umwami Yesu agukingurire, Umwami Yesu agukingurire. Haleluya. Umwami Yesu agukingurire izo nzugi zari zimaze imyaka zarugaye. Ndangirize mu byayishuwe Yohana, ndangirize mu byayishuwe Yohana. Haleluya. 3 umurongo w'indwi. Bene data, ndakwatuye kuri no jambo ngo amarembo yawe yari yarugawe, Umwami Yesu ayugurure. Amarembo yaramaze imyaka yarugaye, amarembo yawe yaramaze imyaka. Dawudi yabivuze muri iyi Zaburi ngo amarembo yaramaze imyaka yugaye, ayo marembo yuguruke. Haleluya. Ayo marembo yuguruke. Ibyayishuwe 3 umurongo w'indwi. Wandikire umumarayika w'ito ishengero ry'i Filadelfiya uti uwera ukuri afise urufunguzo rwa Dawidi. Amen. Afise urufunguzo, uwugurura ntiyagira uwugara, kandi uwugara ntiyagira uwugura. Aravuga ibinti ngo ndazi ibikorwa byawe, nashize imbere yawe urugi rwuguruye, ntawe ushobora kugugara. Amen, haleluya. Nashize imbere yawe urugi rwuguruye, urugi rwuguruye. Haleluya. Hari ahantu nasomye mu gitabo cy'aba Pawulo yabwiye Abakorinto ngo Umwami ngo yanyugurura urugi, yakingurira urugi runini rujana mu bikorwa binini. Haleluya. Shize urugi rwuguruye imbere yawe, shize urugi rwuguruye imbere yawe, nta muntu n'umwe ashobora kugugara. Atura rino jambo. Amen. Inzugi Satani yari yarugaye ku buzima bwawe, hari igihe atwugarira, akatugarira ahantu mu buzima bubi, mu buzima budasenga, akakugarana. Kini igihe cyawe cyo kugurirwa amarembo yawe, kini igihe cyawe cyo kugurirwa amarembo yawe. Yesaya yavuze ijambo ryiza nakunze ngo ku murango no mwijoro. Uyu nawe aravuze mu byayishuwe Yohana ngo wandikira umumarayika w'ishengero ry'i Filadelfiya utuwera ukuri afise urufunguzo rwa Dawidi, uwugurura ntiyagira uwugara. Haleluya. Uwugurura ntiyagira uwugara, kandi uwugara ntiyagira uwugurura. Aravuga ibi ngo ndazi ibikorwa byawe, shize uruguruye imbere yawe, ntawe ushobora kugugara. Atura rino jambo ku buzima bwawe, atura rino jambo ku bikorwa byawe, atura rino jambo muri ministry yawe, atura rino jambo. Umwami Yesu akugururira ibikorwa, Umwami Yesu akugururire, Umwami Yesu akugururire ibikorwa byawe. Yesu aguha umugisha, Yesu akugirire neza, Yesu akurabe ryiza, Yesu akugururira amarembo yawe yaramaze imyaka yarogaye. Kadusenge. Turagushima ko ufite urufunguzo Mwami, turagushima ko twugururiye, ntawo kugara, ntawo kugara, ntawo kugara Mwami. Mukunzi mwiza, tugururire amarembo,
amarembo yamaze imyaka yarugaye. Haleluya. Utwugurura amarembo mu kwezi kw'icenda. Amarembo yacu yuguruke. Amarembo yacu yuguruke. Kizuruga igugura imbere yawe. Tawe ushobora kugugara. Urakoze papa, ndagukunda. Icuro ngarukire mu izina rya Yesu umwami wacu. Amen.